Sarani Parókia Balide hamutuk ho oradór prinsipál, enkarregadu negósiu Santa Sé, hala'o semináriu abertura ba serimónia komemorasaun ezisténsia Igreja Balide iha Timor-Leste ba dala 80. Serimónia abertura ne'ebé hala'o iha salaun Parókia Balide hamutuk ho oradór prinsipál, enkarregadu negósiu Santa Sé iha Timor-Leste. Objetivu husi semináriu ne'e atu halo preparasaun ba tinan 100 jubileu Dioseze Dili, no mós Igreja Balide nia ezisténsia iha Timor-Leste ba tinan 80. Tuir Parókia Imaculada Conceição Balide, semináriu ne'e foti tema Caminhemos com Maria, Mãe Peregrina e Mãe da Esperança, tanba Igreja Parókia Balide hili Na'in Feto nu'udar mahein. Programa sira ba selebrasaun 80 anos, jubileu ida-ne'e nian, ba parókia ne'e nian, no mós preparasaun ba tinan 100 ita-nia Arkidioseze Dili nian ne'ebé selebra. Tanba ne'e mak ita ho, tanba padroeira maka Nossa Senhora Imaculada Conceição, mak ita-nia tema ne'ebé mak preparasaun abertura ida-ne'e, tinan tomak, iha jubileu ida-ne'e mak la'o hamutuk ho Na'in Feto, inan peregrina, no inan ne'ebé esperansa. Entaun, ho ida-ne'e maka ita bolu malu hamutuk, oinsá mak la'o hamutuk nu'udar parokianu, ho pároku, ita labele la'o hamutuk, tenke la'o hamutuk iha espíritu ida sinodalidade. Komuñaun, komuñaun iha ita-nia hanoin, ita-nia diferensa, iha ita ida-idak ninia status, buat sira-ne'e hotu ne'ebé ita iha, ita hotu-hotu tenke la'o hamutuk. Ezije ita, saida mak halo ita la'o hamutuk, mak ita-nia batizmu. Batizmu halo ita sai ida de'it, ita moris espíritu ida de'it, ita tenke kontribui ba rai ida-ne'e nia di'ak, ba povu nia di'ak, ba ema nia prosperidade. Aleinde ne'e mós, Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hateten, preparasaun ne'e la'ós de'it ba selebrasaun tinan Parókia Balide nian, maibé sai mós nu'udar atividade ida hodi hein tinan 100 Dioseze Dili nian. Parókia Balide ne'e ita dehan katak hanesan parókia ne'ebé tuan, parókia inan, parókia tuan. Ne'ebé parókia ida-ne'e Balide, tinan ida-ne'e hanesan ita hotu hatene katak nia atu selebra daudaun ninia aniversáriu ba dala 80 ka lae. Entaun, iha ninia preparasaun ba dala 80 ne'e mak atividade sira ne'ebé agora halo daudaun ne'e dalan hodi prepara an ba iha tinan 80 ne'e nian. Agora, ita la'ós ko'alia kona-ba parókia de'it. Maibé wainhira ko'alia kona-ba parókia de'it, katak parókia ne'e iha dioseze ida nia laran. Ita mós agora iha dioseze ne'e, ita hanoin hela kona-ba Dili, dioseze Dili, dioseze Dili mak dioseze inan. Primeira dioseze ne'ebé haketak an husi Makau iha tinan 1940. Ne'ebé iha tinan 2040 mai ne'e, Dili sei kompleta ba tinan 100 nu'udar selebra nia sentenáriu da dioseze. Entaun, agora be selebra preparasaun sira-ne'e hotu ne'e, i parókia ninian, dioseze ninian, hotu-hotu la'o iha, ita dehan katak dalan ida hodi selebra, ita dehan momentu istóriku sira-ne'e hotu. Tan ne'e mak atu hakat ba iha ne'ebá, orsida sei mós ko'alia uitoan, oinsá mak hodi prepara an ba iha ne'ebá. Entaun iha dioseze ita prepara ona mós hanesan matadalan ida, gia ida, atu la'ós dioseze Dili de'it. Wainhira ko'alia kona-ba dioseze Dili, dioseze Dili katak parókia hotu-hotu ne'ebé pertense ba Dili ne'e, ita hotu la'o iha orientasaun ida atu bá to'o iha tinan 100 ba dioseze ninian. Parókia Balide sei selebra nia loron aniversáriu ba dala 80 iha loron 7 fulan Setembru tinan ne'e. Iha serimónia abertura ne'e sei loke mós kompetisaun hanesan palestra, futeból, múzika, korál, no mós suku, maibé kompetisaun ne'e loke de'it ba suku lima ne'ebé mak pertense ba Parókia Balide mak hanesan Santa Cruz, Mascarenhas, Lahane Osidentál, Lahane Orientál no Bemori. Ekipa kobertura, GMN.